وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, бизин тутгъан оразаларыбызны, этген ибадатларыбызны, этген къыямларыбызны, этген тагьажжуд намазын, бары да яхшы амалларыбызны, этген садагъаларыбызны Аллагьу Таала барын да къабул этсин, я Аллагь. Ахыратда пайдалы болуп, женнетлерде хазналар болуп табулсун, я Аллагь. Амин. Бугюн, къардашлар, насигьатыбыз болажакъ, Аллагь буюрса, Къадир гечени сыйлылыгъыны гьакъындан. وعن مالك بن أنس, Анасны уланы Маликден эсгерилген, رحمه الله، أنه سمعت من أثق به يقول, лап токъташгъан адамлардан эшитдим деп айта, айта туруп, гертиден де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, إن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى أعمار الناس قبله أو ما شاء الله تعالى من ذلك فكأنه تصاغر أعمار أمتي بأن لا يبلغ من عمل مثل الذي بلغ غيره في طول عمره، فأعطاه الله ليلة القدر خيرا من ألف شهر. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Аллагьу Таала умматыны, ай, бизин оьмюрлерибизни нечакъы оьмюрю бар экен деп айтып гёрсетген деп айтып, Аллагьу Таала сюйген чакъысын. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьмюрлери къысгъа экенни гёрген заманда бир аз пашман болду деп айта. Пашман болуп, ай, алдынгъы умметлени оьмюрлери узакъ саялгъа, узакъ оьмюрю бар адам бираз ибадатгъа кёп этип болагъан саялгъа, кёп саваплар къазанып болагъан саялгъа, шу затгъа пашман болду деп айта. О заман Аллагьу Таала берди деп айта бизге, бизин умматгъа Къадир гечени. Оьзю 1000 айдан сыйлы. Ол Къадир гече 1000 ай, ол боладыр 83 йыл ва 4 ай. Ай, шо Къадир гечеге ким расланып, шону ибадатын этсе, шо 83 йыл 4 айны ибадат этген йимик савап болады деп. وقال مالك بن أنس رحمه الله: بلغنا أن سعيد بن المسيب قال: من حضر صلاة العشاء ليلة القدر أصبح منها حرا. Ким адам деп айта, шу ахырынчы Рамазанны артдагъы гюнлеринде яссы намазны жамаат булан къылса, шу адам Къадир гечеде бир пай алгъан адам болур. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، قال: أن من صلى العشاء والمغرب في جماعة فقد أخذ بحظ من ليلة القدر. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде эсгериле: ким адам маркача намазны да, яссы намазны да жамаат булан межитде къылса деп айта, шу адам Къадир гечени бир пайын шу адам алгъан адам болур деп айта. ويستحب أن يقرأها في العشاء الآخرة من شهر رمضان. Дагъы да сюннат боладыр шу Рамазан айны ахырынчы 10 да гюнюнде яссы намазда шу «إنا أنزلناه في ليلة القدر» деген сураны охума сюннат боладыр. Бу алимлени арасында сорав тувулду деп айта: لم لم يطلع الله عباده على ليلة القدر يقينا وقطعا كما أطلعهم على ليلة الجمعة وبينها لهم؟ Неге деп айта, Аллагьу Таала халкъгъа ачыкъ этмеди деп айта, Къадир гечени яшыртды деп айта Рамазан айны ичинде. Неге ачыкъ этип жума гече, бир жума гече, тангала жума гюн деп айтып, неге ачыкъ этмеди деп айтып сорав тувулду. Эгер деп айта, Аллагьу Таала шу Къадир гечени ачыкъ этип халкъгъа билдирген буса, халкъ шону ибадатын да этип, дагъы ибадат этмей къояр эди деп айта. Олагъа сорасанг, неге ибадат этмейсен деп айтып, олар айтар эди: мен 1000 айдан сыйлы айны ибадатын этгенмен, шо гюнню ибадатын этгенмен деп айтып, шогъар гелеген савапны умут этип, оьзлени шо умутун озар эди деп айта. Сонг шо умут булан адашып гетип къалмагъа къоркъув бар эди деп айта. Аллагьу Таала шо саялы яшырды деп айта Къадир гечени. Ва дагъы да Аллагьу Таала яшыргъандыр бизге оьлеген заманыбызны. Оьлеген заманыбызны яшыргъандыр бизге, неге тюгюл де ким адам оьлегенине, яшавуна къарап, шу заман оьлемен деп айтып, 20 йыл яшайжакъман яда 30 йыл, 50 йыл яшайжакъман деп айтып адам биле болгъан буса, шу жагьил заманына сюйген кюйде туруп, дюньяны леззетлерин, оьзюню ниъматларын, гюнагь ишлерин эте туруп деп айта, сав яшавун йиберип, оьлмеге ювукъ болгъан заманда тавба этип, Аллагьу Таалагъа ибадат этип, оьлеген заманда тавба булан яхшы кюйде оьлежек эди. Шо саялы Аллагьу Таала яшыргъандыр. Аллагьу Таала оьмюрлени бизге яшыртгъын этгендир. Неге тюгюл шо адамлар даим умут булан, сакълав булан шу оьлюмню гьакъындан ойлаша туруп турсун деп айтып. Гьар бир ишин, этеген ишин яхшылыкъгъа багъып онгарсын деп айтып. Ва тавбагъа даим, даимчилик этсин деп айтып. Ким адам шулай гьар бир ишин яхшылыкъгъа багъып онгара турса ва тавбагъа даимчилик этсе, шу адам бу дюньяда леззетлеге арт берип, ким шулай яшаса деп айта, шу адам къутулар къыямат гюн болгъан заманда Аллагьны ачувундан, азабындан, Аллагьны рагьмусундан деп айта. وقيل إن الله تعالى أخفى خمسة أشياء في خمسة. Аллагьу Таала беш затны яшыргъандыр беш затны ичинде деп айта. أخفى رضاه في طاعته. Аллагь оьзюню разилигин яшыргъандыр ибадатны ичинде деп айта. Адам ким кёп ибадат этсе, кёп Аллагьны эсгерсе, зикру этсе, шону эсгермек булан, ибадат этмек булан Аллагьны разилигин табар. أخفى عذابه في معاصيه. Ва Аллагьу Таала оьзюню азабын, ачувун яшыргъандыр асилик ичинде деп айта. Ким адам даим асилик этип турса, Аллагьны эсгермей, Аллагьны